come, if you know Juju Ekwensu the gold digger, please just send am one message for me. Tell am say Mommy Rita no be me o. In case she come dey make mistake. In case she dey think say Mommy Rita na me, please just follow me to remind her say Mommy Rita no be me. No, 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 no. So, if she dey do all those small, small, small kulukele waka, make una tell her say make e hold am. That you see that play, you see that thing wey she dey follow May dey do. Those pity, those pity wey dey pity gari. Tell her say Mommy Rita no dey follow person dey pity. Tell her say Mommy Rita, she no dey follow person dey pity o. So let her know say that pity, pity, pity wey she dey pity, make she no pity am reach where Mommy Rita dey. In case if you never hear the matter, I go tell una wetin happen. Mommy Rita was attacked today by unknown men people. I fit put am unknown gunmen, but una understand wetin I mean. By those bad boys. But at the end of the day, they no succeed. But Mommy Rita say she know where that matter for dey come. And that matter dey come from where? E dey come from Juju Ekwensu, because less than 1 week, she came out publicly to call her out for her evil do, evil plan, everything wey she dey do. So Mommy Rita called her out to give her to am woto woto. And me and you know say anytime when anybody call Juju Ekwensu out to give her woto woto, she no dey like am. She must find one or two things to do to you. Either by juju, either by anything, she must give it to you bumper to bumper. She no dey waste time. She no dey do cheri cambia tomorrow. As you dey send her message, she dey reply immediately. But the mistake wey Juju Ekwensu dey do right now, wey me and you dey talk so, she forget who she dey deal with. She's actually dealing with Mommy Rita. She's not dealing with May Edochie. Because for the past 2 years, or almost 2 years now, sorry, a year plus, Juju Ekwensu with a friend and you, they team up together. They dey give May Edochie woto woto. They dey drag am for social media. May never come out to say a word one day. Now, she come jam and meet her match. And who be that her match wey e meet? Na Mommy Rita. No nonsense taking woman. As this incident happened to her, on her way going to wedding, some group of peoples, they actually attack her on her way. And na God, na him save am. One of the people wey they give the contract happen to know her. When that one see am, na him come say, "This woman, you well so. Our mommy, our mama in the house, now you dey send us make we go do something to. It's not going to be possible, and it's not possible." That she do no such thing. Una dey hear me now? So those people come, they come leave am. Mommy Rita come go. Already before that incident happen, she don dey get sign already on her own. She dey feel am for body. Well, well. She dey feel am for body say something is about to go wrong. Something is about to go wrong. Something is about to go wrong. She dey feel am for her body. So she knows already until the incident actually come happen. She come say, I knew it. I said it. I was expecting her to strike. So Mommy Rita is like she was ready for it, waiting for her. Before I go enter inside this main koko, I greet and salute all of una according to una time. Una all welcome back to Angela Gist Me TV. If no be Angela, e no fit be like Angel. Kasala burst inside kasala. Kasala be like wetin? Be like kasala. But kasala no come dey burst for kasala. Kasala come carry itself come dey burst for inside Angela Gist Me TV. So subscribe, share, like my video. Please, if you dey follow us for Facebook page, Angela Gist Me TV, please press the button that said follow. Make una dey support us. If you don join our membership, I say thank you. For those of una wey never join, na God go bless all of una for me. My people, my people, my country people, make una follow me see wetin person dey do person. Wetin human being dey do to their fellow human being. Mommy Rita no be May. May dey keep quiet, dey wait for God to fight for am. Because she made it clear say, "My God will judge people." Mommy Rita said, "No. Iron to iron. As you dey do me, I dey do you." And most people love her for that thing. And suppose dey say, "No, Mommy Rita, you are doing too much now. Yo is grown up. Yo can choose whatever who he want to choose. Yo has the right to make decision." Of course, Yo Edochie has the right to make his decision, but he has to make the decision wise, not to affect other people. The decision he make is wrong. It's affecting people around them. So what are we talking about here? So my country people, una need to hear wetin happen next. When Mommy Rita don finish for the wedding, she no talk o. She go house. She go think. Say, "Wetin I go do this woman?" The husband and the children and the people around her say, "You no get proof, so na she send you." She say, "I no care o. I go still accuse am for one thing. If he like, he no sleep station. I go make sure say I arrest her. Talk say one of them call him name for attempt this thing. That's why they arrest am." They know say the proof is not going to come out because she do not get proof. He said, "But because she no get proof, no problem. Meanwhile, no proof abi, no wahala. But I go teach her lesson that she will never forget in a hurry." Guys, make una know now. I no trust Mommy Rita. She actually did. Judy Kwe Austin dey im own jejereje o. She dey think say the message wey he send today, e don dey work o. Abi? For Ngbanku wey dem go do. She dey wait to expect the news. Make dem come tell am say, "Yes o, we don bring the person down for you." Wetin she hear na kpo, kpo, kpo. Kpi, kpi, kpi. Say, "Ah, who be you? Who be that?" They say, "Madam, open door." So when she open the door, now they tell them say, "Wetin happen?" And they tell am say, "You never see anything. You are under arrest." They say, "Under arrest?" Say, "Yes." "So wetin I do?" They say, "Ah, under arrest o, for attempting to kpai so, so, so person. You are a suspect o." He say no, say he no know anything, no hand no dey. They say, "We know. Follow us to station. Come and write your statement." At least, Mommy Rita said, at least they arrested her. They wasted her time. All her plan for today scatter. They carry am go station. He spend hours. She call her lawyer. They pay to bail her. Just to teach her a lesson. If na May, May no go arrest am. She go leave am. You see why May and Mommy Rita, you see the differences. Hey, what? This is how we dey call bonshia. Mama Rita no dey do cherry cambia. Una no mean cherry cambia. Wait, I dey call. E no dey do cherry cambia. E dey do am now, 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 now. A na-eme, a na-afụ n'anya. Ọ dey shi. Nothing dey happen. We dey do am, we dey do am. You do me, I do you right now. E no dey wait make God judge you. No. God is very busy. The one you can handle, handle it. God have a lot of job in his hand, watching over good peoples protecting them. You see these evil people, let's handle them the way they come. Pa, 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 ta, boom, pa. He give them one to one. So guys, make I leave una. Make I not waste una time too much. Make the video not too long. I'm very happy say nothing happened to Mommy Rita. Yes. And I'm very happy say they arrest and wasted our time for today. At least our own day. When I know police station now, feel here, talk here, write here. Before they go drag you up and down, the day don go. She go sweat. When she go reach her, she go tire. She go know say woman pass woman. Make una share and leave your comments. I go see you now for my next video. Thank you. I appreciate all of you. I love you guys. Bye, guys.